Pea hili e ʻaho ʻe ua, pea hoko e kātoanga Laka atu, mo e mā taʻemeʻafakatupu. Pea naʻe kumi ʻe he kau taulaʻeiki lahi mo e kau tangata tohi, pe ʻe fēfē ʻenau moʻua ia ʻi he kākā ke tāmateʻi. Ka naʻa nau pehē, Ka ʻikai ʻi he kātoanga, telia naʻa ai ha maveuveu ʻa e kakai. Pea naʻe ʻi Pētani ia ʻi he fale ʻo Saimone ko e Kilia, pea ʻi heʻene nofo ʻo kai, naʻe haʻu ʻa e fefine mo e puha ʻalapasita ʻo e lolo, ko e naati moʻoni ʻoku mahuʻinga lahi. Pea ne foaʻi ʻa e puha, mo lilingi ki hono fofonga. Pea naʻe ʻi ai ha niʻihi naʻa nau loto ʻita ʻo nau pehē, Ko e hā kuo maumauʻi ai ʻa e lolo? He naʻe faingofua ke fakatauʻaki atu ia ʻa e tenali ʻe 300 tupu, pea foaki ki he masiva. Pea nau lāunga kiate ia. Pea pehē ʻe Sīsū, Tuku ai pē ia, ko e hā ʻoku mou fakamamahiʻi ai ia? Kuo fai ʻe ia ʻa e ngāue lelei kiate au. He ʻoku ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻa e masiva, pea ka mou ka loto ki ai, ʻoku mou faʻa fai lelei kiate kinautolu. Ka heʻikai te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻe au. Kuo ne fai ʻa ia ʻoku ne faʻa fai, kuo ne tomuʻa haʻu ia ke tākai hoku sino ki hono tanu. Ko e moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko e potu ʻo māmani kotoa pē ʻe malanga ʻaki ai ʻa e ongoongolelei ni, ʻe fakahā ʻi ai foki mo ia kuo ne fai ko hono fakamanatuʻi. Pea ko e tokotaha ʻo e toko 12, ko Siutasi ʻIsikaliote, naʻa ne ʻalu ki he kau taulaʻeiki ke lavakiʻi ia kiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau fanongo ki ai, naʻa nau fiefia ʻo fakaʻilo paʻanga kiate ia. Pea lamasi ʻe ia ke tuʻumālie ʻene lavakiʻi ia. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe, tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea ke fakamolū homau ngaahi loto maka, ke lava ke mau fanongo fiefia ki hoʻo folofola. Pea tuku muʻa ke hiko ʻa e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e loto kovi, ka mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaʻapaʻapa atu pē mei he fale ni. ʻAtā muʻa mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni, fakalaulauloto ki ai ʻi he uike kotoa pē, ko e hala kuo tofa ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene folofola, ke tau fou ai ki ʻitāniti. Ko e ʻaho ni kuo ʻomai e folofola ko eni, hoko atu pē ia e ngaahi talanoa ʻoku tau fakalaulauloto mai ki ai, Maʻake vahe 14, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 11. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki he faʻahinga kalasi Kalisitiane ʻe tolu ʻoku hā mei he potu folofola ko eni. Ko e hā, ko e faʻahinga kalasi Kalisitiane ʻe fiha ʻoku ke mamata ai? ʻOku ou tui tautolu kotoa pē ko eni, tau ʻosi mamata kotoa pē tautolu he kau Kalisitiane, ʻoku lau ko e kau Kalisitiane, ka ʻoku hangē ko e talanoa ko ē ʻa Paula ʻia Taitusi, vahe ʻuluaki veesi 16, ʻoku nau lau, ʻoku nau ʻilo e ʻOtua, ka ko ʻenau ngaahi ngāue, ʻoku nau fakaʻikaiʻi e ʻOtua heʻenau fakalielia mo talangataʻa, mo e ʻikai haʻanau momoʻi siaʻa ki he ngāue ʻoku lelei. Tau ʻilo kotoa pē tautolu e kakai pehē, pea ʻoku ou fakatokanga maʻu pē kiate kimoutolu e kakai ko eni ʻo e siasi, he ʻoku ou ʻilo ko kitautolu kotoa pē, tau lava ʻe tautolu ʻo fai e ngaahi meʻa lahi, aʻu ki he ngaahi pola konifelenisi, ngaahi pola ki Siaʻatoutai, lava ʻe tautolu ʻo fai e misinale maʻongoʻonga, pea lau miliona. Ka ko hono ʻomai ko ē ʻetau moʻui ke manumanu, siviʻi ʻaki e meʻa ko ē ko e manumanu, ʻa e loto kovi, ʻa e meheka, ʻa e fakavahavahaʻa, ʻa e lea loi, ʻoku tau tō kotoa pē ai ʻo mahino ai kiate kitautolu ko ʻetau Kalisitiane, ko e Kalisitiane hingoa pē, ʻoku teʻeki ai lava ke liliu ʻe he ʻOtua ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga au ʻi heni ke fakakalakalasi ʻo e kau Kalisitiane ʻo pehē, fakakalakalasi ʻa kitautolu e siasi ʻo pehē ko e kau Katolika, kau Penitekosi, kau Palotisani, Uēsiliana, mole ke mamaʻo. He koeʻuhi ko e Kalisitiane ia, ʻoku ʻikai, ko e tokotaha ʻoku Kalisitiane, ʻoku ʻikai ʻuhinga ʻene Kalisitiane ʻoʻona ko ha siasi. ʻOku ʻuhinga hoʻo hoko au ko e Kalisitiane, koeʻuhi he ʻoku puleʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hoʻo moʻui. ʻOku ʻi ai e konga lahi ʻo hoʻo moʻui ʻaʻau ʻoku ke liʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tukuange ke pule ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko kitautolu ʻoku tau hoko ko e kau Kalisitiane, ʻoku moʻui hotau vā mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ʻikai te ke tala koe ko e Kalisitiane koe koeʻuhi ʻoku ke malanga he Siasi Uēsiliana, pe ʻoku ke maʻu lakanga, pea naʻa mo e faifekau. ʻO kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo vā moʻui ʻoʻou mo e ʻEiki, ko e ʻuhinga e vā moʻui ke pehē ni, ko e vā moʻui ko ē mo hoku mali, ʻoku ou tauhi ʻaho kotoa pē, ʻoku ma talanoa, ko e taimi ʻoku ou fanongo ai ki heʻene talanoa mai, mo talanoa, ʻoku ʻai ma kiʻi ipu tī, ko e taimi ʻoku ou ʻalu ki heʻene ngāue, sio ko e vā moʻui ia ʻoku te ngāue, ʻoku te feohi mo e tokotaha. Ko ia hoto taimi, feohi, moʻui, mo moʻoni, mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau lava ke feohi pehē mo hotau ʻEiki. Fanongo ki heʻene folofola, ʻoku lea mai ai e ʻEiki kiate kitautolu, tau feohi mo ia ʻi heʻene folofola he ʻaho kotoa pē, pea tau ako maʻuloto ʻene folofola, pea tau lauloto e ngaahi meʻa, ngaahi palōmesi ʻa e ʻEiki kiate kitautolu heʻetau fononga he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku tau talanoa loto ki he ʻEiki. Talamai ʻe Saame 25, ko e talanoa loto ki he ʻEiki, ko e meʻa ia ʻa e kakai ʻoku ʻapasia ki he ʻEiki. Ko ʻeku ʻuhinga ki ai, ko e Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko e Kalisitiane fakasiasi. Ko e Kalisitiane ko e tokotaha ʻoku moʻui hono vā moʻui mo e ʻEiki, pea ʻoku puleʻi ʻene moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tohi Tapu ia. He ko e Kalisitiane kotoa pē ko e kakai kuo fanauʻi foʻou, ko e meʻa ʻi he tui. Kāinga, ko e fanauʻi foʻou ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku fai ʻe koe pea mo au. Ko e fehālaaki ʻe maʻu kia Nikotīmasi, naʻe pehē ʻe Nikotīmasi ia tokua, ko ia ʻe toe foki ʻo hū ki he manava ʻene faʻē ke fanauʻi foʻou. Ko e folofola ʻa Sīsū kia Nikotīmasi, ko e meʻa ia ʻa e Laumālie. ʻUange e matangi ki he feituʻu ʻoku ʻuange ki ai, ke sio pē koe ki he ngāue ʻa e ʻakau, pehē tofu pē ngāue ʻa e Laumālie. ʻOku ʻuange e Laumālie heʻetau moʻui, tau sio ki he liliu moʻui ʻa e Laumālie, ka ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ki he Laumālie ʻa e taimi ʻoku ne fai, ka ko e fuʻu ivi ia ʻoku fai ʻaki hono liliu ʻetau moʻui. He ko hotau loto ʻoku mate ia he angahala. Ko hotau loto ʻoku fonu ia he poʻuli. ʻOku ʻikai ha tui ia, he ko hotau loto ʻoku fonu ʻi he taʻetui. Pea ko e meʻa leva ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku fai, ʻoku ne angi mai. Pea hanga he Laumālie ko ē ʻo ʻomi e moʻui ʻa e ʻOtua, ʻo hō ia ki he fuʻu koto mate ko ē, fuʻu koto efu ko eni hotau loto. Pea ne hanga ʻo fakatoetuʻu hotau loto. Pea ne hanga ʻo ʻomai e tui ʻo ʻai ki hotau loto ke tau tui ʻaki kiate ia. Pea ne ʻomi e mālohi ko hono Laumālie Māʻoniʻoni ke tau tuʻu ʻaki, pea tau laka ʻaki, pea tau ʻai ke mate ai ʻa e ngaahi holi kovi kotoa pē hotau kakano. Pea fai hono fakamāʻoniʻoni ʻetau moʻui heʻetau fononga, hotau vā moʻui mo hotau ʻEiki. Ko e tokotaha ko ē ʻoku fanauʻi foʻou ʻi he Laumālie, ʻoku ne ʻilo ʻe ia naʻe ʻikai ko haʻane ngāue ʻaʻana naʻa ne hoko ko e Kalisitiane, ko e ngāue ia ʻa hotau ʻOtua. Pea tau hao ai ki he folofola ko eni ʻa Maʻake vahe 14, talamai kiate kitautolu, kamata pē, ko e tūkunga ʻoku nau ʻi ai ko e ʻaho ʻe ua ki he kātoanga laka atu, mo e kātoanga ʻo e mā taʻemeʻafakatupu, pe ko e mā taʻelevani. Ko e ongo kātoanga lalahi naʻe kātoangaʻi ai ʻa e fuʻu ivi fai fakamoʻui, ʻa e māfimafi fai fakamoʻui ʻo hotau ʻOtua, naʻe aʻusia ʻe hono kakai. ʻA ia, ʻe tau pehē, ko e ongo kātoanga ni ʻoku kātoangaʻi ai ʻa ʻetau hoko ko e Kalisitiane, ʻa e hoko ʻa ʻIsileli ko e kakai ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi naʻe hāʻele atu e ʻOtua he kātoanga ʻo e laka atu ki ʻIsipite. Naʻe ʻikai ke toe ha fuʻu toʻa ia ke ne fakahaofi kinautolu, ka naʻe hāʻele atu e ʻOtua ia Mōsese mo ʻĒlone ʻo na fai ngaahi mana mo e ngaahi meʻa fakaofo ʻo aʻu ki he hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau atu e ʻāngelo fakaʻauha ke ne hanga ʻo fakapoongi ʻa e ʻuluaki tama ʻa e fāmili kotoa pē ʻo aʻu ki he ʻuluaki ʻalo ʻo Felo. Ko e ngaahi fale ʻo ʻIsileli naʻe fakahaofi ʻaki kinautolu, koeʻuhi naʻe vali ʻaki e toto ko ē ʻo e lami Pāsova ʻa e ngaahi kau matapā kotoa pē. Pea ʻoku ou pehē, kapau naʻe ʻi ai ha ʻapi ʻIsipite naʻa nau mamata ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻi he efiafi ko ē ʻaho 10, ʻaho 14 ʻo Nīsani, māhina ko eni, naʻa nau sio ki he meʻa naʻe fai ʻi ʻIsileli pea nau fai noa ai pē, ʻo nau vali ʻaki e toto ʻo e lami, naʻa nau hao mo kinautolu. He naʻe ʻikai ʻuhinga hao ʻa ʻIsileli ia ko e pehē naʻa nau taau kinautolu, naʻe lelei ange kinautolu ʻi ha ʻIsipite, no, naʻe ʻikai. Naʻe ʻuhinga ʻenau hao, koeʻuhi ko e toto ʻo e lami Pāsova. Pea ko e ongo kātoanga ko eni, kātoangaʻi ai, ko e ʻOtua pē naʻa ne fai honau fakahaofi. Naʻe ʻikai hanau ivi, naʻe ʻikai hanau poto, naʻe ʻikai hanau toʻa, naʻe ʻikai hanau taukei ke fakahaofi ʻaki kinautolu, naʻe ʻikai ke nau lava kinautolu ke tauʻi. Naʻe hāʻele atu e ʻOtua, pea ne hanga ʻo toʻo kinautolu, pea ne hamusi kinautolu. Ko hono ʻuhinga ia ʻa e kātoanga mā taʻelevani. Naʻe fakavavevave hono hamusi kinautolu, ke toe ʻi ai hanau taimi ke fai ai hano fakalevani ʻo ʻenau mā. Kāinga, mou meaʻi e taimi ʻoku hāʻele mai e ʻOtua ke fai hotau fakamoʻui, ʻoku fakavavevave ia. He koeʻuhi ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, ka ʻilo ange ka ne fakatuotuai hotau fakahaofi, hono hamusi kitautolu, hono puke hotau nima, takileleakiʻi kitautolu mei he kovi, te tau lata pē kitautolu he kovi. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻi Sione vahe 3 veesi 19 mo e 20, kuo hoko mai e maama ki he maama ko eni. Kuo ulo e maama he loto poʻuli, ka ʻoku tau kei ʻofa pē kitautolu he poʻuli, he ko ʻetau ngaahi ngāue ʻoku kovi, pea ʻoku ʻikai ke tau loto kitautolu ke tau haʻu ki he maama, naʻa ʻilo ʻetau ngaahi ngāue ʻene kovi. Mou sio, Ko e fai fakahaofi hotau ʻOtua tautolu kuo pau ke fai fakavavevave. Ko hono ʻuhinga ia ʻa e mā taʻelēvani. Mou meaʻi, mou manatu ki he hāʻele atu ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ki Sōtoma mo Komola, ke fakahaofi mai mei ai ʻa Lote. Talamai naʻe ua tei ʻa Lote ia. Foʻi lea faka-Tonga ko e ua tei. Ko e wait around ia ko ē fakapālangi. Toe wait around ʻa Lote ia. Toe hang around ʻi Sōtoma, naʻa kuo hala pē ko ē lau e ongo tangata ia. Naʻe ʻikai koā ke fakaʻauha he ʻOtua e kolo, naʻa ko ha ʻatunga lau pē ia. Kae ʻalu hifo pē ia e fifi. Hanga leva he ongo tangata, talamai ko e meʻa he fai fakaʻatuʻi ʻa e ʻOtua. Puke nima ʻo Lote, puke mo e nima hono mali, puke mo e nima hono ongo ʻofefine, takileleakiʻi kinautolu ki tuʻa. ʻOku pehē ʻa e fakavavevave ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Fanongo pē ʻa e kau faifekau, nau tala loto kuo. Ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke ne fakamālohiʻi ʻa e loto ʻa e tangata. Ko e loi ia. Ko e ʻOtua loi ia mo e ʻOtua ʻaitoli mo e ʻOtua vaivai. Kapau ʻoku ʻikai ke lava he ʻOtua fakamālohiʻi ʻa e loto ʻo e tangata, tā ʻoku ke mālohi ange koe he ʻOtua. Kuo pau ke hanga he ʻOtua hamusi koe mo au, hamusi kitautolu mei he kovi mo e pule ʻa poʻuli, ke toʻo kitautolu mei ai, ka ʻikai. He ʻikai lava ē. Sio, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku haʻu e ʻOtua ko e ʻOtua tukituki ʻo tali ai. ʻA ia, sio ange, ʻoku ʻikai te ke, ko e faʻahinga fakakaukau ia ʻa e teolosia ko ia tokua ʻoku tau puleʻi ʻe tautolu e ʻOtua. Tokua ko tautolu te tau toki ʻange taimi ki he ʻOtua. Tokua ko tautolu te tau toki fakaava atu hotau loto ki he ʻOtua. Ko hai koe tangata? Ke ke pehē ʻoku ke mālohi ange koe ʻi he ʻOtua naʻa ne ngaohi koe, ke pehē ʻe he konga ʻumea ko koe ki he tufunga ʻumea, ka ʻi he ʻikai te u fakaava atu ʻe hoku loto, ʻoku faʻiteliha pē tufunga ʻumea pe ko e hā e meʻa te ne fai ʻaki koe mo au. Ke ne taʻe lava ke toʻo ho loto, ko ia naʻa ne ngaohi e fuʻu polota ho loto. Ko ia naʻa ne ʻatu e loka ho loto kiate koe. Ke ne taʻe lava e meʻa ko ia ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku māfimafi mo ʻofa, ʻoku ne ʻilo, ka ʻikai te ne ala mai ʻo vete e foʻi polota ko hotau loto ke fakaava hangē ko e meʻa naʻa ne fai kia Litia, ʻa e fefine ko ē ʻi Filipai, he ʻikai ke tau tafoki tautolu ki hotau ʻOtua. Kāinga, ko hoʻo hoko ko e Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko koe, ʻoku ʻikai ko haʻo ivi, ʻoku ʻikai ko haʻo taukei, ʻoku ʻikai koeʻuhi ko ho tupu Tonga, ʻoku ʻikai koeʻuhi ko ho lakanga malanga, pe ko hoku lakanga faifekau, ʻoku ʻikai koeʻuhi ko ʻetau tupu he fāmili lotu, mole ke mamaʻo. Ko hoʻo hoko ko e Kalisitiane, ko ʻi heʻene finangalo e ʻOtua ʻi heʻene tauʻatāina ʻaʻana, ʻoku ʻikai ko hoʻo tauʻatāina ʻaʻau, heʻene tauʻatāina ʻaʻana, he naʻa ne mei tuku pē ia koe mo au ke ta ʻauhia he ta angahala tō ki heli ē. Koeʻuhi ko ta tuha ia. Tuha e angahala ke tō ki heli ē. ʻOku ʻikai tuha taha ia ʻiate kitautolu ke ʻofaʻi ʻe he ʻOtua. Kae fakafetaʻi. Naʻa ne tuku ʻa langi, kae hifo mai. Toʻo e anga tamaioʻeiki, fakavaivai, talangofua, aʻu ki he mate. Mate he kolosi. Mate ngalivale. Mate fakamā. Mate kuo toʻo hono ngaahi kofu. Mate ngalivale he kolosi. Ke fai hota fakahaofi mo hota fakamoʻui. Pea ko e fuʻu kātoanga ia ko ē naʻe kamata, ko e kātoangaʻi ʻenau hoko ko e Kalisitiane. Pea ʻoku ʻasi mai leva ai ʻa e faʻahinga Kalisitiane ʻe tolu ko eni ʻoku tau fakaʻamu ke tau lea ki ai ʻi he talanoa ko eni. Ko e ʻuluaki kau Kalisitiane, ko e faʻahinga ko eni ʻa e kau tangata ʻo e tohi mo e taulaʻeiki lahi, talamai kiate kitautolu, naʻa nau fakaʻamu ke nau moʻua ʻa Sīsū ʻi ha kākā ke tāmateʻi, ka naʻa nau pehē, he ʻikai fai he kātoanga telia naʻa maveuveu ʻa e kakai. Mou meʻa ange faʻahinga fakakaukau ʻa e kakai ko eni. Ko e kakai na, ʻoku ʻikai ke nau tali nautolu ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke nau loto kinautolu ke hanga ʻe Sīsū fakahinohino ʻenau meʻa. Ka ʻoku nau fakaʻamu nautolu ke ʻai pē ke ngali lelei ki he kakai kotoa pē. ʻAi ke ongo lelei, ke ko e hā pē meʻa ko ē ʻoku saiʻia ai e kakai, pea tau fai pē ki ai, ki he loto ʻo e kakai, ʻo ʻoua naʻa tau fai ʻe kitautolu ha meʻa ʻe fehangahangai mo e loto ʻo e kakai. Tukuange ʻa Sīsū ia. Hā e meʻa ʻoku tau fakaʻamu tautolu, ke tau fakaʻamu tautolu ke tau toe tali ʻa Sīsū. Kāinga, mou fakakaukau, ko e faʻahinga Kalisitiane eni ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni ʻi he siasi. Ka fakakaukau ki he Metotisi ko eni ʻa Nuʻusila, Metotisi ʻAmelika, mo e Uniting ʻa ʻAositelēlia. Ko e faʻahinga kakai pehē ni ʻenau fakakaukau. ʻOku ʻikai ke mau tali mautolu ʻa Sīsū. Ko Sīsū ko ē ʻoku mau tui ki ai, ʻoku ʻikai ko ha Sīsū ia ʻoku ne talamai ʻoku angahala e fakasōtoma, ke fakatomala e fakasōtoma. Ko Sīsū ko ē ʻoku mau tui ki ai, ʻoku ʻikai ke angahala e feʻauaki ia, ʻoku ʻikai ke angahala e faʻa konā ia. Ko Sīsū ia ʻoku mau tali. He ʻoku saiʻia e kakai ia he konā, saiʻia e kakai ia ʻi he feʻauaki, saiʻia e kakai ia he fakasōtoma, pea ko ia te mau ʻalu kimautolu mo e fakasōtoma. Mo e meʻa ʻoku tatau pē Metotisi ʻi māmani, Metotisi kotoa pē ʻi māmani kāinga. Mou fakamolemole, ʻoku ʻikai ko haʻaku lea ʻaʻaku eni haʻaku tāufehiʻa, mole ke mamaʻo, ko ʻeku lea he moʻoni, kovi ʻeku loi. Ka Metotisi kotoa pē kuo hē ia. Sio pē kimoutolu ʻetau Metotisi ʻi Tonga, koeʻuhi he kuo tau hanga ʻe tautolu ʻo fakanofo hilifakinima e kakai fefine. Ko e meʻa ia ʻoku talamai he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke tuku ki he kau fefine ke nau fai akonaki, pe ke pule ki he tangata. Tau fai ʻe tautolu e meʻa ko ia ʻi he Metotisi. Metotisi pē. ʻI ai pē mo e ngaahi siasi fakaʻIngilani, nau fai, mou sio ki he Katolika, mou sio ki he ngaahi siasi Tonga, mou sio ki he Tōkaikolo, mo e Moʻui Foʻou, teʻeki ke nau fai ʻe nautolu e malanga e kakai fefine, pe faifekau e kakai fefine, ko e meʻa, ko e tukufakaholo totonu fakametotisi kei tauhi ia ʻe he ngaahi siasi fakametotisi ko ia. Tau hē kitautolu. Ka mou sio ki he faʻahinga Kalisitiane ko eni. Faʻahinga Kalisitiane tokua, ʻoku ʻikai ke tau tali tautolu ʻa Sīsū kotoa. Tau tali pē kiʻi konga pē ʻoku tau fiemālie, fiemālie ki he kakai. Talamai e kakai ʻoku sai fakasōtoma, tau ʻalu tautolu ʻo fakasōtoma. Talamai e kakai ʻoku sai konā, konā e kau faifekau ē. Sio pē kau faifekau heni ʻoku nau nofo he ngaahi siasi pālangi, nau ō ʻo inuinu ʻoku pehē, tā ko e ʻuhinga ʻenau fie nofo he ngaahi siasi pālangi, ko e ō ʻo inuinu. Pea ʻoku haʻu pē mo ʻetau kau faifekau mei Tonga ʻo ōmai ʻo ō ki he ngaahi siasi pālangi, nau ō ai pē ʻo fai inuinu. Mou sio ki he ngāue mālohi ʻa e kakano ʻoku fai hotau kakai. Ko e faʻahinga Kalisitiane ia ko eni ʻa e taulaʻeiki lahi, pea mo e kau tangata ʻo e tohi. Ko e faʻahinga Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke nau fiemaʻu ʻe nautolu ʻa Sīsū, fiemaʻu pē nautolu ke fakafiemālie pē, ʻai pē ke mālieʻia ko ē ʻa e loto ʻo e tangata. Ko e faʻahinga Kalisitiane hono ua, ʻoku ou hanga ʻo fakahingoa ia ko e Kalisitiane kumi paʻanga pē. ʻA ia ko e faʻahinga Kalisitiane ia ko ē ʻa Siutasi. Mou sio kia Siutasi, fanongo kau lau atu e meʻa ʻa Siutasi naʻe fai. Ko e tokotaha ʻo e kau 12 ko Siutasi ʻIsikaliote. Naʻa ne ʻalu ki he taulaʻeiki lahi ke lavakiʻi ia kiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau fanongo ki ai naʻa nau fiefia ʻo fakaʻilo paʻanga kiate ia, pea lamasi ʻe ia ke tuʻumālie ʻene lavakiʻi ia. Kāinga, nau fakaʻilo paʻanga ki ai, naʻa nau palōmesi ange ʻe ʻange ʻa e paʻanga. Mou sio, ko e faʻahinga Kalisitiane ia. Muimui ia kia Sīsū, pea ʻoku ne fai ʻe ia e meʻa kotoa pē ko ē ʻoku fai ʻe he Kalisitiane. Mou ʻiloʻi, ko e meʻa naʻe faingataʻa ai ko ē ke ʻiloʻi ʻe he kau ako ko Siutasi ko e lavaki. Taimi ko ē naʻe folofola ange ʻa Sīsū, ko e tokotaha ʻiate kimoutolu te ne lavakiʻi au. Nau fesiosiofaki kinautolu. Koeʻuhi he naʻa nau ō nautolu mo Siutasi, taimi naʻe fekau atu ai ʻe Sīsū ke nau ō tautau toko ua malangaʻaki e kosipeli, pea nau kapusi tēvolo, pea nau fakamoʻui mahaki. Naʻa nau ō ai mo Siutasi, malangaʻaki ʻe Siutasi e kosipeli, kapusi tēvolo, pea fakamoʻui mahaki. Pea nau foki mai ʻo lipooti kia Sīsū, Sīsū, naʻa mo e kau tēvolo naʻa nau fakaongo kiate kimautolu. Kau ai mo Siutasi. Mou sio, ko e faʻahinga Kalisitiane ʻoku toe fakatuʻutāmaki ange. He ʻoku haʻu ia he huafa ʻo e ʻEiki. Fai ʻe ia e meʻa kotoa pē ʻoku totonu ke fai ʻe he Kalisitiane moʻoni. Fai ʻe ia hulu atu. Siutasi ia. Ka talamai leva kiate kitautolu ʻe Sione, vahe 12 veesi 6. Tā koā ko Siutasi, ko e tangata tauhi paʻanga ia ʻa Sīsū mo e kau ako. Pea ko e taimi ko ē naʻe fai ai e lingi lolo ko ē ʻa Mele ko ē ʻi Pētani. Ko e ongo lingi lolo kehekehe pē ʻe ua eni. Lingi lolo ko eni naʻe fai he fale ʻo Saimone ko e Kilia, ko e ʻaho ia ʻe ua kimuʻa he Pāsova. Ko e lingi lolo ko ē naʻe fai kia Sīsū ko ē ʻe Mele ʻi Pētani, naʻe fai ia toe ʻa e ʻaho ʻe ono ki he Pāsova. ʻA ia, ko e ʻaho ʻe fā ia kimuʻa he lingi lolo ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, naʻe fai he fale ʻo Saimone ko e Kilia. ʻA eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e lingi lolo ko ē kimuʻa ko ē naʻe fai ko ē he fale ko ē ʻi Pētani ʻo Lāsalosi. Naʻe lea ʻaki ai ʻe Siutasi e meʻa pē ko eni ʻoku lea ʻaki ʻe he kakai, ʻi heʻene meʻa maumau moʻoni ko e lolo, hono lingi ʻi he vaʻe ʻo Sīsū, naʻe mei ʻave ia, fakatau atu, ʻomai ʻo ʻave hano, ʻo ʻave ki he masiva. Ka talamai leva ʻe Sione kiate kitautolu, naʻe ʻikai ʻuhinga ʻene lea ʻana ko ia ko ʻene ʻofa ki he masiva. Naʻe ʻuhinga ʻene lea ʻana ko ia ko e kaihaʻa ia. Naʻe ʻiate ia ʻenau puha paʻanga, pea naʻa ne faʻa ala ki ai. ʻOku ou tui naʻe ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo tokangaʻi ʻene kaihaʻa, heʻenau fononga mo ia. Toki tokangaʻi ʻe nautolu he taimi ko ē naʻa ne lavakiʻi ai ʻa Sīsū. ʻO nau fakakaukau ko e toutou mole ʻenau kiʻi sēniti ko ē naʻe tuku he puha paʻanga, ʻoku mahino ko Siutasi naʻa ne fai ʻa e toutou. Ka mou sio ki ai, ko e faʻahinga Kalisitiane ʻoku muimui ia kia Sīsū, malanga ʻaki e huafa ʻo Sīsū, fai mana, fai meʻa fakaofo, fai e meʻa kotoa pē ʻo molumalu. Ka ko e taumuʻa ʻene ʻalu ʻana kia Sīsū, ko e fie maʻu paʻanga pē. Kāinga, tokolahi taha e kau malanga ʻevangeliō ko ena he televīsone ʻoku mou mamata he fonua Kalisitiane, ko e kau malanga ʻai paʻanga, pea tau mo ko Pastor John Hickey, John Hickey. Ko ʻene meʻa ʻoku ne lea ʻaki, ʻoku ne tala tokua ʻe ia, ʻoku ʻikai ko e Mīsaia ʻa Sīsū ia naʻe tonu pē hono taʻetali ia ʻe he kau Siu. Sio, ʻalu ia ki ʻIsileli pea saiʻia ia he kau Siu, pea ʻalu ia tokua ʻai ko e Kalisitiane, ʻalu ki he kau ʻIsileli. Pea ne tala ʻe ia tokua tā ko Sīsū, koeʻuhi he ko e tama ʻai paʻanga pē. Tokua ko Sīsū naʻe ʻikai ko e Mīsaia ia ʻo haʻa Siu, naʻe tonu pē hono taʻetali ʻona ia ʻe he haʻa Siu. Ko e tangata ko Kenneth Copeland mo hono mali ko Gloria Copeland. Pehē ʻe Copeland ia tokua, ʻoku ʻikai ke finangalo e ʻOtua ia ke ʻalu ia ʻo puna he vakapuna ko eni ʻoku tau puna totongi ke tau ʻalu. ʻOku tonu ke ʻange haʻane private jet pē ʻaʻana ia ke ʻalu ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki, tokua ko e finangalo e ʻEiki ki ai ke ʻange haʻane private jet. Pea ʻoku ʻalu ia ʻo fakatetenga siʻi kau mānumanu, siʻi kakai mānumanu ko eni ʻoku nau muimui ki ai. He koeʻuhi ʻoku ngāueʻaki ʻe he kakai ko eni e founga ʻoku pehē ni. Kapau te ke lī mai haʻo 1000, ʻatu he ʻOtua hoʻo 3000. Sio, pea koeʻuhi ko ʻetau mānumanu, ʻoku tau saiʻia tautolu ke lī atu e 1000, lī atu e fiha. Naʻe motuʻa naʻa ku sio ai he televīsone naʻe pehē, kapau te ke lī mai haʻo 300 he taimi ni pē. Pea kapau ʻoku ʻikai ke maʻu 300, lī mai 150, ko ʻeku lau eni ki he fakakaukau e kakai ko eni. ʻOku lele pē ʻenau ʻai paʻanga ʻanautolu ʻi he langilangi. Kātoa e kakai ko eni ko hai, Creflo Dollar. Ko e kau tama, ko e kakai ko Creflo Dollar ia naʻe pehē ʻe he tama ko ia ia tokua, kapau naʻe kei moʻui ʻa Sīsū ia ʻe fakaʻuli ia he Mercedes Benz ko ē pe ko e hā e ngaahi kā, Rolls Royce. Finangalo ʻa Sīsū ke ʻange haʻane Rolls Royce. Mou sio ki he fuʻu kakai ko eni, ko ʻenau meʻa ʻoku fai ko e ʻai paʻanga pē. Ko e fuʻu kau Siutasi ia ʻo e ʻaho ni. Nautolu naʻa nau ʻasi atu Joel Osteen. Ko Joel Osteen naʻe tō e lōmaki, naʻe tō honau kolo ko ē ʻoku nau tuʻu ai ko fē, Texas. Pea ne tāpuni ʻe honau fale ke hū ki ai, naʻa ʻuli tokua, ke siʻi hū ki ai ha kakai ʻo hūfanga ki ai he tō ʻa e lōmaki ko ia. Ko e tangata ko ia, ʻoku ne maʻu e paʻanga ʻe 50 miliona mei hono kau muimui. Kāinga, ko ʻeku fakamatala ʻoku ʻikai ke u teitei fiemaʻu. Ko e ʻuhinga ʻeku fakamatala ki ai ki he fuʻu kakai ʻoku nau ngāueʻaki e huafa ʻo Sīsū ko e kau Siutasi ia ʻo onopooni. Ke maʻu ai e paʻanga. Pea mou ʻilo, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe ʻetau kau faifekau ko eni ʻoku ʻai paʻanga pē. Kamata eni ke ava e pōtā, kamata ke ʻasi mai e kau ʻai paʻanga. ʻOku ou kole atu kau faifekau ko ʻetau konifelenisi ena, teu ke ui ʻetau fehikitaki, mou ʻofa mai, mou ō ki he ngaahi kolo, ko ʻetau koloa fungani ē ʻa e maʻu ha ngaahi laumālie. ʻOku ʻikai ko ʻetau koloa fungani ʻetautolu, ʻalu atu pē ko ē kei sai pē holo, kei sai pē fale faifekau, ʻalu atu ko ē tuʻutuʻuni ke holo, koeʻuhi ka ke langa ʻe koe tokua ke tuʻu haʻo meʻa. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe tuʻu, ʻe popo pē mei he fale ko ē ʻa e tokotaha kahaʻu, te ne holoki ʻe ia fai meʻa tatau ke fai. Langa e moʻui ʻa e kakai. Langa kinautolu he makatuʻunga ko Kalaisi. Ko e folofola moʻui ʻa e kau palōfita, folofola moʻui ʻa e kau ʻaposetolo ʻi he Fuakava Foʻou, makataufatunga motuʻa ko Kalaisi. Langa e moʻui ʻa e kakai ke tupu, he ko e fale ʻo e folofola ʻa Sīsū, te u langa hoku siasi he funga maka ko eni, pea ʻikai lavaʻi ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi. Ka tautolu ko e ō langa falelotu, ko e ō langa siasi, ko e ō langa fale. Mou sio ange ke tau fakamatelie ʻetau tokanga, ʻikai ke tau toe kehekehe mo e kau lavaki ʻo e ʻaho ni. Ko ʻetau ngāue pē ʻoku fai ko e ʻai paʻanga pē, ko e kumi pē ha tōongoongo, ko e kumi pē ha meʻa ke tuʻu ai hoto hingoa. ʻAi ke ʻi ai ke te mahuʻingaʻia, ko ʻetau lakanga, ko e fakamoʻui laumālie. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻai ke tali ʻa Sīsū, he kuo lohiakiʻi kitautolu ʻe he fānau. Tali ʻa Sīsū, tali ʻa Sīsū, tali ʻa Sīsū. ʻAlu ʻo tō ki he loloto, fakalele ako lotu ke akoʻi e kakai ki he lotu. ʻOua te ke ʻalu koe ke ʻai fakamalangaʻi e kakai. Tuku ia, ko ʻetau kau lotu fehuʻi ena, teʻeki ai ke tokolahi e kakai lotu fehuʻi. ʻAlu ʻo feingaʻi mai e kakai ke nau ō mai lotu fehuʻi. Ko e ʻuhinga e lotu fehuʻi, ke nau ō mai ʻoku tupu ʻenau moʻui ʻia Sīsū ko ē ʻoku pehē ʻoku nau tali. Nau tali, pea tupu ʻenau moʻui. Talamai kiate au e tokolahi ʻoku nau ō mai heni, ʻoku nau tuʻu atu pē ki siasi. ʻAlu ʻo malanga, ʻalu ʻo malanga, ko e feinga ʻa e kau faifekau tokua ke puke tuʻu mai e kakai. Mou sio ki heʻetau kākaaʻi e lotu. Ko e ʻai ke puke ʻaki e kakai, ʻai malanga, ʻai malanga, ʻai malanga. Tuku e kakai ke nau tauʻatāina, ko e fēlā ʻenau hinga. Malanga pē haʻu ia hinga hē, haʻu hinga hē. Pea nau ō mai ʻo loi holo honau lakanga. He kuo nau mā koeʻuhi ko ʻetau hanga ʻo laku kinautolu ki he lakanga malanga. ʻAi ke nau ʻuluaki moʻui ʻia Sīsū. ʻAi ke nau ʻuluaki lotu fehuʻi. Ko hono ʻuhinga meʻa ʻoku mate ai e lotu fehuʻi, lea e palesiteni, meʻa e palesiteni he taʻu kotoa pē, ke fakatokolahi e kau lotu fehuʻi. ʻOku ʻikai ke siʻi meʻa e palesiteni, ko hono ʻuhinga meʻa ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki he lotu fehuʻi, tau laku, tau tō hangē ha laku talo, ʻa e laku niu, e laku e kakai ki he malanga ke nau hinga mei ai. Koeʻuhi ko ʻetau fakapikopiko he akoʻi e folofola, ʻikai ke tau hanga akoʻi ko e lotu fehuʻi, akoʻi e konisitūtone hotau siasi. ʻIlo kapau te tau ʻeke atu kau faifekau pe ʻoku mou ʻilo ʻetau konisitūtone kupu fiha, ʻoku ou tui ʻikai ke mou ʻilo pe ʻoku kupu ʻe fiha ʻetau konisitūtone. ʻA ena pē ʻoku tuʻu ʻetau kiʻi tohi. Kae ʻikai ke ngata ai, ka ʻeke ʻetau fehuʻi mo e tali, ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku mou ʻilo ʻetau fehuʻi mo e tali. Ko e ʻū meʻa ē ʻoku totonu ke akoʻi ke tau nofo ai, ko hotau fatongia ke maʻu ha ngaahi laumālie. Ka mou sio, tau tautolu ko e ʻai paʻanga pē. Pea ko e faʻahinga Kalisitiane fakaʻosi leva, ʻa e kakai ko eni fakafofonga he siʻi fefine ko eni. Mou sio ki he siʻi fefine ko eni, naʻe haʻu ia kia Sīsū, pea ne ʻilo ia ʻoku feʻunga ʻānoa ʻa Sīsū ia mo ʻene meʻa mahuʻinga taha ke foaki ki ai. Fuʻu kakai kātoa naʻa nau ʻi fale naʻa nau ʻitengia siʻi fefine. Ko ia naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku feʻunga ʻa Sīsū ke ʻange ki ai meʻa mahuʻinga taha ko eni. Mou sio ki heʻetau, ko ʻetau moʻui pehē pē mo kitautolu. Tau haʻu mai pē tautolu kia Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi ʻe tautolu ko Sīsū totonu ke ʻave ki ai ʻetau moʻui. Lava ia ʻo ʻave ʻetau pola, lava ʻave ʻetau paʻanga, lava ʻave mo ʻetau kiʻi malanga, mo ʻetau lakanga. Ka ʻoku teʻeki ai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo tuku ʻetau moʻui, ko e ʻilo kapau ʻe foaki kakato ʻetau moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe siʻisiʻi e faitoʻo konatapu hotau fonua. ʻE siʻisiʻi e tāmate hotau fonua, ʻe ʻalu ke ʻosi ʻa e meʻa ko e kaihaʻa hotau fonua, koeʻuhi ʻoku foaki kakato ʻetau moʻui, tau ongoʻi ko Sīsū foaki kakato. Ko hono ua, naʻa mou sio ki he talaange ʻe he kakai, ko e mahuʻinga e foʻi hina lolo ko eni kapau naʻe fakatau ʻe tenali ʻe 300. Ko e tenali ʻe 300 kāinga, ko e vāhenga ia ʻo ʻete ngāueʻi ʻa e fonua he taʻu ʻe taha. ʻOku ʻikai ke maʻu pe ko e hā e tuʻunga vāhenga ʻi Tonga ka naʻa ʻi ai, naʻe ʻi ai e kiʻi tuʻunga vāhenga naʻe ʻomai kiate au, ko e 60,000, ʻa ia ko e vāhenga ʻe tokua e talēkita. Ko e 60,000 ʻi he taʻu. Mahalo pē naʻa ku toe lahi ange kau talēkita ko eni, meʻa ke 70,000. Ka ko e tenali ʻe 300 tatau ia mo e vāhenga ʻo e taʻu ʻe taha hono ngāueʻi ʻo e fonua. Mou sio ki he fuʻu paʻanga lahi ko eni naʻe fakakaukau e kakai kapau naʻe fakatau e hina ʻe maʻu ai. Talamai ʻe he fefine ia, ʻikai. Te u hanga ʻo ʻange meʻa, te u hanga ʻo faʻahi ʻo ʻange maʻa Sīsū e meʻa ko ē. He ʻoku mou ʻilo, ko e kahaʻu ʻeku moʻui ʻaʻaku ia, ʻe fai ʻe Sīsū ʻeku meʻa kotoa pē. Totonu ke pehē ange ʻetau fakafalala ʻetau meʻa kia Sīsū. Ko e tā pē kiʻi meʻa ko e sio ki muli. ʻAlu e kiʻi kau folau ki muli. ʻAlu e kiʻi tā atu ange ka meʻa ʻi muli ke maʻu kiʻi sēniti ke ʻai ki heʻetau meʻa ko ē. ʻIkai ke tau lava ke tau fakafalala ʻetau meʻa ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e fakafalala ki muli. ʻIkai ngata ai ko e siʻi fefine ko eni, mou sio ki ai. Naʻa ne ʻilo ʻe ia, he ʻikai ke tau maʻu ai pē ʻa Sīsū. Mou sio ko e meʻa mahuʻinga ko ē ke maʻu ʻa Sīsū, ko hoʻo foaki kakato ʻe koe hoʻo meʻa kia Sīsū. Fuʻu kakai ko ē naʻa nau ō mai pē nautolu ʻo feohi mo Sīsū, ʻosi pea nau ʻalu nautolu kae liʻaki ʻa Sīsū. Ko e fefine pē ko eni naʻe ʻalu ia mo Sīsū ki hono ʻapi. Naʻe ʻalu ia mo ʻene feohi mo Sīsū, koeʻuhi naʻa ne ʻilo ʻe ia ʻe vave ʻenau māvae mo e ʻEiki ko Sīsū. Ko e taimi ʻoku te foaki kakato ʻete moʻui kia Sīsū, ʻoku te feohi tuʻu maʻu ai pē mo Sīsū, he ʻikai mole ʻa Sīsū ia meiate kita. ʻIkai ngata ai ko e fefine ko eni, ko e fefine pē taha naʻa ne fai ngāue lelei maʻa e ʻEiki he pō ko eni. Mou sio, naʻa mo Saimone ko e kilia ko ē naʻa ne fai ʻa e fuʻu kātoanga e fuʻu tina ko eni, naʻe ʻikai talaange ʻe Sīsū naʻa ne fai ha ngāue lelei. Ko e fefine pē ko eni naʻa ne fai ngāue lelei. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e fefine ko eni, ko e ngāue lelei ʻetau meʻa ʻoku fai maʻa Sīsū. Naʻe fai ʻe Saimone e fuʻu tina maʻa e kakai, naʻe ʻikai ke ne fai ia maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e pē taimi ʻoku pehē ʻetau moʻui, tau haʻu pē tautolu, tau fai pē tautolu e ngaahi ngāue kotoa pē, fai ki he siasi, fai atu ki hē, fai atu ki hē, ka ʻoku ʻikai ke tonu hotau loto ʻatautolu ki he ʻEiki hangē ko e siʻi fefine ko eni. Naʻa ne ʻilo ʻe ia ko Sīsū, totonu ke ʻange ki ai, ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻene hina lolo ka ko ʻene moʻui ʻaʻana. Toʻo mo hono louʻulu, ʻalu ʻo holoholo ʻaki e siʻi fofonga ʻo e ʻEiki. Koeʻuhi naʻa ne pehē, ʻoku taau e ʻEiki ia ke ne maʻu ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻikai ke ngata ai, mou sio ki ai. Kakai kotoa pē naʻa nau feohi mo Sīsū he pō ko ē, naʻa nau kai pē mo Sīsū, naʻe ʻikai ke nau tokangaekina naʻa nau toa Sīsū, naʻe ʻikai ke nau fakakaukau nautolu ʻoku feʻunga ʻa Sīsū ke foaki ki ai ʻenau moʻui mo e meʻa lelei taha ko ē naʻe fai he siʻi fefine. Nau feohi pē mo Sīsū, ʻikai ke foaki ʻenautolu ʻenau moʻui kia Sīsū. Fakatokanga mālohi kitautolu ki ai ʻia Luke vahe 13 veesi 26 ki he 27, ʻe Sīsū, talamai ʻe Sīsū, ʻe kakai te nau haʻu ʻi he ʻaho ko ē, talamai, naʻa mau kai mo inu mo koe ʻi homau ngaahi hala, naʻa ke faiako homau ngaahi feituʻu, ka te u talaange kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au kimoutolu, mou ʻalu mei heni, ʻa e kau faikovi. Mou sio ange ki ai. Tau lava pē ʻo feohi mo e ʻEiki, tau ō mai pē ki he lotu, feohi mo e ʻEiki pea tau ʻalu. Teʻeki ai ke tau foaki kakato ʻe tautolu ʻetau moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou ʻiloʻi ko e meʻa mahuʻinga taha he moʻui, tuʻo taha pē ʻetau moʻui. Pea mei ʻosi hoʻo moʻui ʻau, mei ʻosi mo ʻeku moʻui, ko e meʻa pē ʻoku fai maʻa Sīsū, ko e meʻa pē ia ʻe tolonga ʻo aʻu ki ʻitāniti. ʻEiki, mau lotu ʻo kole kiate koe, tokoni mai muʻa. Siʻemau ngaahi moʻui fakatonutonu, fakahinohino kimautolu, ke mau ʻotua ʻaki ʻa e ʻAfiona pea mau tuku ke mole kotoa ʻemau ngaahi meʻa, ke maʻu koe, ka maʻu koe Sīsū, ko e maʻu kotoa ai. Hangē ko e meʻa naʻe maʻu he siʻi fefine ko eni. Fakamolemole ke ʻoua te mau fai pē ʻemau lotu ke fakamālieʻia pē ʻa e meʻa ʻoku mālieʻia ʻa māmani. Fakamolemole ke ʻoua te mau fai lotu koeʻuhi ko e kumi paʻanga pē, ko e kumi pē hamau ongoongo, ko e kumi pē ke tala ai ʻEiki ʻemau ngaahi lavameʻa, mo e hā fua homau ngaahi ivi, fakafalala ai ʻiate kimautolu. Meʻa fakamolemole ʻEiki. ʻOmai ke mau fakatōmapeʻe ʻi ho ʻao ʻo mau foaki kiate koe. Ke ʻi ai hamau feohi tuʻumaʻu mo koe, ʻaho kotoa pē ʻoku mau feohi tuʻumaʻu mo e ʻAfiona. Koeʻuhi he ʻoku mau foaki kakato ʻemau moʻui kiate koe. ʻOku ʻikai ke mau feohi ʻaki pē homau loungutu, ka ʻoku ʻatu ʻemau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi pea mo Maka mo e siʻi kau ngāue ʻa e fale ni. Fakamālō atu kia ʻAnolo mo kimoutolu Siaosi, siʻi kau ngāue ʻoku mou tokangaʻi ʻetau ngāue mei hena. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Ko e talamonū atu he ʻoku ou laveʻi ko e Sāpate fakakonifelenisi eni ʻa e Siasi. Kiate kimoutolu e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina, ko e Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kimoutolu e Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā kimoutolu kau faifekau, ʻe siʻi ui ʻetau fehikitaki he ʻaho ni pea ki ʻapongipongi, tauange mo e ʻOtua ke fai hono fakahinohino kitautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku taau mo hono finangalo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, manatuʻi ʻetau ʻōlita fakafāmili he ʻaho kotoa pē, efiafi pe ko e pongipongi, tānaki mai kiʻi fānau, lau e folofola, pea fai e lotu. Lau e vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau he taʻu. Kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi angahala he moʻui, vete ia, kole fakamolemole ki he ʻEiki, koeʻuhi tafoki leva mei heʻetau ngaahi angahala ʻo hanga kiate ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.